microphone letrabo. Masih bayar tu. Sino dum lo? Ngai marak kay dum hayro. Ojagi mai sa ka dum jen. Ibiran ba? Dinanang na lo. Lagu kita. Ojagi ibiran ba? Mahiroi akhoi sakjagadorba nathokjagadorba isai asi laikhidraba oja ming oina hakacharba oja chanalu khoina ibiramba mayengni isai asibu oiraknama sembirakpana oja ming oina hakacharba da oja maibamdana bi maitaina isai asibu sembibani mayakpana khudok mai tharam dai gi matamda makhal ma then kaya gi puya shiru thamoi nu de se na thamona na thamki puya pai ki benate puya singa du mang ki ga ni hayuna pore ta phathi ba singna tungi saro suro suthang singi da makka sikshina pashindu na thambira mani do madu mangna ga shi pikla ba furu ba se male masida sakta ko ngamjari bani do